Júlíus Vífill Ingvarsson, fyrrverandi borgarfulltrúi, hefur verið dæmdur í 10 mánaða skilorðsbundið fangelsi fyrir peningaþvætti. Saksóknari fór ekki fram á að fjármunir yrðu gerðir upptækir. Hámarksgreiðslur fæðingarorlofs hækka frá og með áramótum. Forstöðumaður fæðingarorlofs sjóðs vonar að feður nýti sér orlofið í meira mæli. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hefur samþykkt að loka góðgerðastofnun sinni eftir að ríkissaksóknari í New York sakaði stjórnendur hennar að hafa ítrekað brotið lög og reglur. 30.000 ferðamenn verða á landinu jól og áramót. Búist er við að met verði slegið á Keflavíkur flugvelli á aðfangadag. Í Árborg tíðkast að búa til jólagátu sem nær yfir alla aðventuna. Hún snýst að setja einn bókstaf út í glugga á dag á mismunandi stöðum, en með því að raða stöfunum saman er hægt að leysa gátuna. Komið sæl. Júlíus Vífill Ingvarsson, fyrrverandi borgarfulltrúi, var dæmdur í 10 mánaða skilorðsbundið fangelsi í dag fyrir peningaþvætti. Dómurinn gerir þó enga fjármuni upptaka. Júlíus var ekki viðstaddur dómsuppkvæðninguna í héraðsdómi í dag. Hann var ákærður fyrir peningaþvætti með því að hafa frá 2010 til 2014 geymt á bankareikningi sínum hjá UBS banka á Ermasunds eyjunni Jersey. Andvirði 131 til 146 milljóna króna sem síðar voru færðar á reikning vörslusjóðsins Silwood Foundation í bankanum Julius Baer í Sviss. Fjármunirnir hafi að hluta verið ávinningur skattsvika sem þó voru fyrnd. Alls var Julius ákærður fyrir að þvætta á bilinu 49 til 57 milljónir króna en hann neitaði sök. Rannsókn málsins hófst eftir umfjöllun Kastljós Julius Vífill sem unnin var upp úr Panamaskjölunum. Máttu sjá mínúti að spjalla þessu? Ég skal tala við þig síðar en ekki nú. Í dómi héraðsdóms segir, ákærða bara að telja þessa fjármunni fram til skatts og greiða af þeim skatta samkvæmt gildandi skattalögum á hverjum tíma. Þetta gerði hann ekki og er þar af leiðandi hluti fjármununa ávinningur af broti hans á skattalögum. Með höndlun ákærða á þessum fjármunum eins og henni er lýst í ákærunni var honum því refsiverð. Þótt Júlíus sé sakfelldur fyrir peningaþvætti, eru engir fjármunir gerðir upptækir. Saksóknari gerði ekki kröfu það. Björn Þorvaldsson saksóknari segir við fréttastofu að til að hægt sé að krefjast upptöku á fjármunum í sakamáli þurfi þeir fyrst að hafa verið kyrrsettir við rannsókn málsins, svo hafi hins vegar ekki verið. Björn kveðst ekki geta skýrt hvers vegna það var ekki gert. 10 mánaða skilorðsbundin dómur, er þetta í takti við það sem þú bjóst við? Já, þetta var nokkuð í takti við það. Munið þið unna þessar niðurstöðu að áfrýja henni? Við munum unna henni alveg örugglega, en það reyndar ekki saksóknari að meta, en ég reikna með að það mun unna þessar niðurstöðu. Er fallist á sjónarmið ákæruvaldsins á öllu leyti? Já, mér sýnist það. Lögmaður Júlíusar Vífils segir að dóminum verði áfrýjað. Hámarksgreiðslur fæðingarorlofs hækka 80.000 krónur frá og með áramótum samkvæmt nýrri reglugerð. Þakkið á fæðingarorlofi hefur aldrei verið hærra í krónum talið en greiðslur voru þó hærri að raunvirði fyrir hrun. Hæstu greiðslur til foreldra barna sem fæðast frá og með 1. janúar verða 600.000 krónur á mánuði en þar hækka úr 520.000. Aukin framlög ríkisins eru áætluð 1,8 milljarðar á ársgrundvelli vegna þessa, segir í tilkynningu. Haft er eftir félags- og jafnréttismálaráðherra að hækkunin sýni áherslur stjórnvalda í verki en í stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar sem og stjórnarsáttmála síðustu ríkisstjórnar er kveðið á hækkun á hámarksgreiðslum fæðingarorlofs. Þá er kveðið á lengingu orlofs í núgildandi sáttmála. Strax í kjölfar hrunsins þegar að greiðslu tók að lækka þá var það alltaf stefna stjórnvalda að hækka þær aftur við fyrsta tækifæri og með þessari allra síðustu hækka þá held ég að við séum bara kannski komin á býstum góðan stað aftur og getur svona farið þá að gera okkur væntingar og vonir til þess að nýting á fæðingarorlofskerfinu tækja aukast aftur og þá sér í lagi hjá feðrunum. Greiðslur miðast við 80% af meðaltali heildarlauna en árið 2005 var sett þak á greiðslurnar. Í góðarinu 2006 og 2007 var þakið rétt rúmlega 500.000 krónur og náði hámarki 2008 með 536.000 á mánuði. Árið 2009 voru greiðslur lækkaðar í tveimur skrefum niður í 350.000 krónur á mánuði. 2010 til 2012 voru hámarksgreiðslur þær lægstu sem þær hafa verið eða 300.000 krónur.
Síðan hækkuðu þær hægt og bítandi og voru orðnar 370.000 fyrir hluta árs 2016 en voru svo hækkaðar í 500.000 krónur seint á því ári. Sú upphæð var hækkuð í 520.000 í ár en tekur kipp frá og með áramótum upp í 600.000. Hæsta þak sem þekst hefur í krónum talið. Sé litið til raunvirðis samkvæmt vísitölu neysluverðs er hins vegar ljóst að hámarksgreiðslur voru hærri fyrir hrun. Þær voru yfir 800.000 að núvirði, um 500.000 árið 2009 og samkvæmt verðbólguspá verða 600.000 krónu greiðslur næsta árs um 580.000 króna virði. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir að tekjur af ferðamönnum í desember nemi 30 milljörðum króna. Áætlað er að 49 farþegavélar lendi á Keflavíkur flugvelli á aðfangadag. Þótt umræðan ferðaþjónustuna hafi verið fremur neikvæð að undanförnu er ekki hægt að sjá annað en að hún sé í góðum málum þessi jólin. Því 30.000 manns verða á landinu yfir jól og áramót samkvæmt tölum Samtaka ferðaþjónustunnar. Samanlagt koma 150.000 erlendir gestir til landsins í desember. Ferðamennska jól og áramót skapar miklar tekjur, segir framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar. Já, ferðamenn skilja náttúrulega eftir sig gríðarlega gjaldeyristekjur og í desember má áætla þeir skilja eftir 30 milljarða eða rúmlega það í gjaldeyristekjum í þjóðbúinu sem að þýðir að það er náttúrulega bara afskaplega góð desember uppbót fyrir samfélagið. Jóhannes segir að bókunarstaða á hótelum sé góð, einkum á suðvesturhorninu. Árið 2014 lentu 13 farþegaþotur á Keflavíkurflugvelli á aðfangadag og 16 á gamlársdag. Árið 2015 lentu 25 vélar á aðfangadag og 28 á gamlársdag. 2016 lentu 40 vélar á aðfangadag og 49 á gamlársdag. Í fyrra lentu 46 vélar á aðfangadag og 59 á gamlársdag. Isavia gerir ráð fyrir að metið verði slegið á aðfangadag þegar 49 vélar lendi og að 56 vélar lendi á gamlársdag. Does Reykjavik live up to the Christmas hype? I didn't know much about the Christmas hype, but it definitely lives up to a reputation of being really cool, really wonderful, beautiful. I've enjoyed it a lot. I do like the lights and the Christmas cat. I heard about Blue Lagoon. I just saw a picture and then I said, I want to go there, took a few pictures and then tried to hunt some northern lights. That's it. Ferðamenn sem koma hingað í desember eru að náttúrulega leita eftir náttúrufegurð vetrarins og norðurljósum og svona hátíðahaldi og þetta er tölverð upplifun sem að fólk fær hérna og það er gríðarlega mikil þjónusta í gangi. Þetta er orðin svona aðfangadagur og gamlársdagur og þessir dagar sem við teljum hátíðisdaga, þetta er orðin bara svona eins og hveranna mánudagur í ferðaþjónustunni. Það er nóg að gera. Forseti Bandaríkjanna Donald Trump hefur samþykkt að loka góðgerðarstofnun sinni eftir að ríkissaksóknari í New York sakaði stjórnendur hennar að hafa ítrekað brotið lög og reglur. Saksóknari segir að stofnunin hafi gert lítið annað en að þjóna pólitískum og viðskiptalegum hagsmunum Trumps sjálfs. Michael Flynn, fyrrum þjóðaröryggisráðgjafi Trumps, kom fyrir dómara í Washington seinnipartinn en hann var fyrstur til að lýsa sig sekan í rannsókn á afskiptum Rússa af forsetakosningunum 2016. Búist var við að niðurstaða lægi fyrir í kvöld en nú rétt fyrir fréttir var réttarhöldunum frestað. Bjarni Pétur, kom þessi frestun á óvart? Fyrirfram var búist við því að þetta tæki frekar fljótt af. Flynn hefur auðvitað starfað með Möller og félögum í að rannsaka tengsl kosningateymis Trumps við Rússa og Möller sjálfur sagt að Flynn eigi ekki að þurfa að sitja inni. En dómarinn Emmett Sullivan hótaði þungum dómi í dag og spurði Flynn út í föðurlandsvik meðal annars sem hann reyndar dróð síðar til baka. En hann hvatti Flynn til að veita Möller fleiri upplýsingar og svona sótti dálítið hart á honum. Þannig að lögmenn Flynn ég bara fengu vilja nóg og fóru fram á frestun og fengu. Þetta mál í dag, góðgerðastofnunin, hvað áhrif hefur það á Trump? Sko, fólk orðið svo dofið fyrir því hvað forseti getur gert og sagt það sem hefði krafist afsagnar forsetara fyrir nokkrum árum eru allar til þess að tala í dag. En það er varla þverfóta fyrir rannsóknum á Trump og hans mönnum og republikanar og þingi hafa til rannsóknar James Comey fyrirvarandi forstjóra alríkislögreglunnar og hann kom fyrir tvær þingnefndir í gær og er vægast orðinn þreyttur á að svara spurningum Hillary Clinton og tölvupóstana. So another day of Hillary Clinton's emails and the Steele dossier. This while the president of the United States
is lying about the FBI, attacking the FBI, and attacking the rule of law in this country. How does that make any sense at all? Republicans used to understand that the actions of a president matter, the words of a president matter, the rule of law matters, and the truth matters. Where are those Republicans today? At some point, someone has to stand up, and in the face of fear of Fox News, fear of their base, fear of mean tweets, stand up for the values of this country. Hafa borist viðbrögð frá Trump, forseta? Nei, ekki enn, sem mjög óvenjulegt því að hann hefur talað lítið annað en rússarannsóknina og eitthvað þessu tengt síðustu daga, kallað Michael Cohen fyrirvarandi lögfræðing sinn, lygara, James Comey líka og rannsóknina auðvitað nornaveiðar. Þannig að það á eitthvað eftir að koma en hefur ekki komið enn. Einmitt. Bjarni Pétur, takk fyrir þetta. Þá fyrir við aðrar fréttir. Tveir eru slasaðir eftir árekstur í jaðri Selfoss vestan við Ölfusárbrú í dag. Suðurlandsvegi var lokað fyrir umferði í eina og hálfa klukkustund. Jeppi og fólksbíll skulluðu saman á veginum rétt fyrir klukkan fjögur. 40 mínútum síðar sagði lögreglan á Suðurlandi að búið væri að ná fólki úr báðum bílunum. Einn var í hvorum bíl fyrir sig og voru báðir fluttir til aðhlynningar á sjúkrahúsi í Reykjavík. Þá var eftir rannsóknarvinna á vettvangi sem stóð í klukkustund enn. Gömlu hringbraut verður ekki lokað vegna framkvæmda við nýjan landspítala fyrir í byrjun febrúar. Þetta í annað sinn sem lokun götunar frestað. Verkefnastjóri segir að verkið sé nokkurn veginn á áætlun. Fyrsta skóplustunga meðferðarkjarnans var tekin í október en áætlað að hann verði tekin í notkun árið 2024. Meðferðarkjarnin verður það sem gamla hringbraut núna og því þarf að loka henni og færa veitulagnir sem lágu undir götunni. Lokunin nær frá gatnamótum gömlu hringbrautar og Laufásvegar að gatnamótum við bílastæði Landspítalans. Upphaflega var áætlað að götunni yrði lokað í byrjun nóvember en því var frestað fram í ársbyrjun 2019. Nú hefur lokuninni verið slegið á frest öðru sinni. Þessar framkvæmdir þarna upp í gatnamót Laufásvegar og gömlu hringbrautar hafa gengið aðeins hægar þannig að það að frestast núna til 18. febrúar. Þá erum við að leggja grunn að nýju gatnakerfi svæðisins. Það kemur þarna svona aðalgata í gegn sem að verður svona kannski verður svona aðalgatan í austur-vestur stefnu í gegnum svæðið og það sem að borga áætlað að borgarlína keyri í gegn og hún liggur svona fyrir neðan meðferðarkjarnann. Á heildina liti þá eru framkvæmdirnar bara svona nokkurn veginn á tíma. Lokun hringbrautar hefur nokkur áhrif á leiðarkerfi Strætó. Í gær tilkynnti Strætó breytingar á leiðarkerfinu sem frestast samhliða framkvæmdum. Leiðir 1, 3 og 6 nota nýjan veg á gatnamótum gömlu hringbrautar og Barónstígs og aka í staðinn inn á hringbraut. Þetta á við báðar áttir til og frá Hlemmi. Þá aka leiðir 5 og 15 frá Hlemmi á Snorrabraut og beygja inn á Egilsgötu og Barónstíg á leið sinni að gömlu hringbraut. Ásbjörn segir að samkvæmt umferðartölum sé almenn umferðum gömlu hringbraut ekki mikil. Lang mestur þungi af þeirri umferð sem á gömlu hringbrautinni umferð starfsfólk Landspítalans. En nánast allan framkvæmda tíman þá sá stubbur opinn og opið inn á hérna, bílastæði Landspítalans. Gerum ná fyrir að þetta séu svona kannski mest krefjandi mánuðirnir sem við erum í núna. Við erum að vinna náttúrulega mjög djúpa lagna skurði alveg ofan í byggingum Landspítalans og þetta hefur mikil áhrif á starfsemina. Stríðandi fylkingar í Jemen virðast hafa lagt niður vopnin í hafnarborginni Hodeida þar sem vopnahlé tók gildi í gærkvöld. Hörð átök hafa verið þar undanfarna daga og reyndar eftir að vopnahléið átti að hefjast en síðan miðnætti að íslenskum tíma hafa hersveiti þar haldað sig til hlés. Langstærstur hluti hjálpargagna sem berast til milljóna nauðstaddra íbúa í Jemen fara í gegnum Hodeida. Lagt til aukið frelsi í séreigna lífeyrissparnaði til að efla verðbréfamarkaðin í nýútkominni hvítbókum framtíð fjármálakerfisins. Það hefur ekki verið mikið líf á íslenska hlutabréfamarkaðinum undanfarið. Varpað fram sjö tillögum að því hvernig megi glæða fjármálamarkaðin lífi á ný í hvítbókum framtíðarsýn fyrir fjármálakerfið sem kynnt var í gær. Á það bent að skilvirkur verðbréfamarkaður sé mikilvægur valkostur fyrir sparifjáreigendur og fyrirtæki til að ávaxta fé sitt. Ein hugmyndanna gengur út á að almenningur geti ávaxtað viðbótarlífeyrissparnað hjá öðrum en lífeyrissjóðum. Það að viðurkenndum fjárfestingarsjóðum verði gefið færi á að ávaxta séreignarsparnað. Einnig sé hægt að auka þáttöku almennings með því að hafa skattalega hvata til að kaupa hlutabréf.
Í hvítbókinni er einnig bent á að fjárfestingar lífeyrissjóðanna fari fram í fjárfestingarsjóðum. Lífeyrissjóðirnir séu orðnir virkari hluthafar en þeir voru og séu stærstu hluthafarnir í skráðum félögum. Það sé óheppilegt að svo fámennur og innsleitur hópur fjárfesta sé ráðandi á fjármálamarkanum. Því væri betra í ljósi samkeppni og mögulegra hagsmuna árekstra að lífeyrissjóðir settu fjárfestingar sínar í sjóði sem væru sjálfstæðir og í ákveðinu fjarlægð frá stjórn og framkvæmdastjórn lífeyrissjóðsins. Yfirvöld í Marokkó hafa handtekið þrjá menn grunaða morð á tveimur konum frá Danmörku og Noregi sem fundust látnar í Atlas fjöllunum í gær. Lík kvennana fundust í litlu þorpi en þaðan leggja ferðalangar af stað á Túg Bal, hæsta fjall Norður Afríku. Konurnar voru báðar á 30-aldri og voru saman í námi í Noregi. Sænsk sveitarfélög mega nú banna betlurum að sitja á ákveðnum svæðum eins og fyrir utan verslanir. Sveitarfélag á Skáni fékk þessu framgengt í hæstarétti Svíþjóðar og búist við því að fleiri fylgi á eftir. Betlarar eru tiltölulega algeng sjón í Svíþjóð nálægt verslanamiðstöðum og á göngugötum en þeir gæti hins vegar fækkað eftir að yfirvöld í Vellinge á Skáni fengu því framgengt í hæstarétti að þau mættu banna þetta. Men det är såklart blir man ju jätteglad. Det här har ju varit en rätt så lång process att det nu kommer till ett avslut och att också går Vellinge kommuns väg känns ju naturligtvis fantastiskt. En bannet är då inte algilt säger hæstarétti Svíþjóðar. En av de begränsningar som lyfts fram i den här domen är att det måste vara väl avgränsade geografiska områden. Önnur sænsk sveitarfélög hafa fylgst með af athygli. Talið að fleiri eigi eftir að fylgja fordæmi stjórnvalda í Vellinge. Det är bra att det har prövats nu upp till högsta instans och med det beskedet så då har vi en ny praxis uppenbarligen och nu vet vi det och kommunerna vet det. Ungir sem aldnir í Árborg nota aðventuna til að leysa jólagátu með því að finna eina vísbendingu á dag. Byrjað var á þess árið 2011 þegar ákveðið var að búa til lítinn viðbur fyrir samfélagið og voru fyrirtæki og stofnanir fengið til að taka þátt. Leikurinn gengur út á að frá 1. Til 24. Desember opnar eitt fyrirtækið að stofnun hjá sér jólaglugga og þeim raðað í röð. Settum leið að gátu af stað, þannig að í hverjum glugga væri einn bókstafur sem börn og fullorðnir gætu farið á milli og þarna fundið stafinn og fyllt þarlegandi inn í svona þáttugauðublað og búið til jólasetningu sem verður til og svara spurningum úr því. Þannig þetta væri svona verkefni allan desember fyrir fjölskyldunum. Fyrirtækjunum úthlutað ákveðnum bókstaf og hér má sjá nokkur dæmi bókstafi sem settir eru út í glugga. Það síðan keppenda að finna stafinn og skrifa hann á réttan stað á þáttugauðublaðinu. Í dag var komið að vinnu og endurhæfingastöðinni Viss og þar var metnaðurlagur í verkið, smíðar gluggi með bókstaf og honum síðan komi fyrir úti í glugga. Ýmsir tóku þátt. Þriðdögum eftir hádegi, þá ég að pússa. Þetta dálítið mikið vinna? Jó, það það sko. Það rosalega mikið vinna sko. Skemmtileg? Jú. Maður lætur sig nú hafa það. Tókst þú þátt í að gera þennar glugga? Herðu, nei, en ég búin að vera í því að saga núna sen ég byrjaði að vinna og hérna, búin að vera að smíða og alls konar. Það bara verkefnin sem ég settur í og sett fyrir fram á mig og þá bara vinn ég. Það róta að segja glugginn í Viss sé með þeim glæsilegri. Nei, þetta ekki flottasti glugginn? Jú, þetta bara flott, sko. Eða ekki? Jú, það því er ekkert annað. Nærri fjórði hver landsmaður vill helst af öllu fá bók í jólagjöf. Sumir vilja þó gjafir sem erfiðar að pakka inn í pappír eins og heimsfrið, hamingju og góða heilsu. Þetta kemur fram í nýjum þjóðarpólsi Gallup. Þar var fólk spurt hvað langar þig mest í jólagjöf og svörin eru margvísleg þótt að eitt tróna á toppnum. 23% aðspurðra langar mest í bók í jólagjöf og passar kannski ágætla við hugmyndina Íslendinga sem bókaþjóð. Af veraldlegum hlutum fatnar í öðru sæti, 5% vilja föt og 4% skó. Eitthvað fyrir heimilegar vinsælt sem og yfirhöfn og síðan úr, skart og sitthvað fleira. Sumar jólagjafóskirnar hjálpa þó lítt til við jólagjafakaup. 8% vilja samveru stund með fjölskyldunni, 6% væri ánægð ef þú gæfir þeim heimsfrið í jólagjöf og 4% þrá helst stressleysi og rólegheit. Sumir velja koss og knús eða jólagleði og tæp 3% byggjum góða heilsu í jólagjöf. Landsmenn eru ekki einsleitir. Eldra fólk vill frekar bók í jólagjöf en það yngra
og fólk með háskólapróf er spenntara fyrir því að fá eitthvað fatakyns en fólk með minnimentun. Og meðal þess sem skora kannski lægra en kemsamt á blað eru búsáhöld, náttfatnaðar og gjafabréf. Sigríður, þið ætlaði að fjalla jólin í kvöld í Kastljósi? Já, eða réttara sagt jólaundirbúningin. Í dag eru 6 dagar til jóla og það eru margir að fara yfir og stressi yfir jólagjöfum og hreingerningum og matargerð og öðru slíku. Við ætlum að ræða við Margréti Sigfúsdóttur sem skólameistari Hússtjórnarskólans í Reykjavík og Ólafíu Sigurjónsdóttur sálfræðing jólastreitu og jólakvíða. Margir að spá í þessu núna, við fylgjumst með þessu. Þá skulum við huga að veðri. Lægðar drag gengur yfir landið í kvöld með rigningu í flestum landshlutum, einkum suðaustanlands. Reikna má með að hvessi snögglega á austur og norðausturlandi með suðaustan hvassviðri eða jafnvel stormi, strekkings eða allhvöss norðaustanátt norðvestan til á landinu en annars hægari. Dregur úr vindi og úrkomu í nótt, austan gola eða kaldi með skúrum og hiti að 6 stigum, en þurft að mestu fyrir norðan og sumstaðar vægt frost. Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum kvöldsins og við skulum sjá hvað að sjá þar. José Mourinho var í morgun rekin sem þjálfari Manchester United á Englandi. Leitað eftir manni hafin. Dregið var í áttalegu úrslit bikarkeppni KKÍ í dag. Stórleikir eru framundan. Og mikil spenna var á heimsmeistaramóti félagsliða í fótbolta í dag. Þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Júlíus Vífill Ingvarsson, fyrirverandi borgarfulltrúi, hefur verið dæmdur í 10 mánuða skilorðsbundið fangelsi fyrir peningaþvætti. Saksóknari fór ekki fram á að fjármunir yrðu gerðir upptækir. Hámarks greiðslur fæðingarorlofs hækka frá og með áramótum. Forstöðumaður fæðingarorlofs sjóðs vonar að feður nýti sér fæðingarorlofi meira mæli. Donald Trump Bandaríkjaforseti hefur samþykkt að loka góðgerðastofnun sinni eftir að ríkissaksóknari í New York sakaði stjórnendur hennar að hafa brotið lög og reglur ítrekað. 30.000 ferðamenn verða á landinu jól og áramót, búist er við að metverði slegið á Keflavíkurflugvelli á aðfangadag. Og í Árborg tíðkast að búa til jólagátu sem nær yfir alla aðventuna. Hún snýst að setja einn bókstaf út í glugga á daga á mismunandi stöðum, en með því að raða stöfunum saman hægt að leysa gátuna. Þessum fréttatíma lokið. Fréttir næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á ruv.is. Takk fyrir samfylgdina, veriði sæl. Rúf í kvöld. Annar heimur danskt jóladagatal fyrir alla fjölskylduna tvíburasysturnar Önnu